Góðan daginn, gott fólk, Heiðar, Parkettslipin Íslands. Heyrðu, hérna er ég með skemmtilegt verkefni sem ég nú verð að sýna ykkur. Þetta er megaparkett, illa farið og ég ætla að gera kraftaverk. Ég ætla að breyta þessu gjörsamlega. Ég ætla að gera þetta rosalega flott. Heyrðu, ég ætla að taka þetta megaparkett, taka alla gula litinn úr, appelsínu gula og slípa þetta upp og lýsa upp parkettið. Gera það miklu fallegra. Ég ætla að sýna ykkur. Sýni ykkur hvernig þetta lítur út og það sé ég búin að slípa. Sjáðu þið. Þetta er gólfið. Svona lítur þetta út. Þetta er ekki fallegt. Þannig sé það. Það er bara því þegar þetta parkett hefur ekki fengið neina þjónustu. Þið sjáðu það svona orðið hálf svart og rispað og leiðilegt. Og svona hálf appisinugult. Veit ég hvort þið sjáu hérna tónana. En, það sem ég búin að gera, nú ég búin að slípa. Sjáðu breytingarnar. Svona verður þetta. Og það sem ég geri, ég nota sérstætt lakk til þess að viðhalda þessu lúkki. Þannig að svona verður gólfið. Sjáðu munninn. Þetta er óslípað og þegar maður búin að slípa þetta. Þetta er svakalegu munnur. Þannig ég segi það að þetta verður eins og nýtt og allt annað að sjá. Allt annað að sjá. Það er ýmislegt hægt með parkettslipun, þið sjáu það, þetta er smá munur.